Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning October shata 19 ya, 6 ta, shata 7 matsat ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Hta Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Putao Nawmung mare kaw nga ai mahkum kanu ni hte machyi masha ni hpe tsi kawn lajang lu na matu hkyak hkyak tsi mawan n lu ai, mayak byin hkrum nga ai lam na chye lu ai. Ya ten hta, tsi rung tsi jaw gawk de sa madun ai rai tim, tsi sara wun ni kawn, shinggan de tsi mari sha na matu tsi matsun sha ka dat ya ai rai nna, shinggan tsi seng hkan mung, tsi n nga taw ai re ten re majaw, tsi n lu mari sha ai mayak ni byin hkrum nga ai re lam ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Mare masha ni gaw tsi rung kaba de sa tim, tsi kawn lajang ai manu hpe shawoi hkan na hta htam lahkawng masum, manu sharawt la na she tsi ya ai re. Law malawng gaw shani katum bungli galaw na she dinghku kata kan bau nga ai ni re majaw, tsi rung kaba de tsi tsi hkam la na lam n lu galaw ai gaw, law malawng re hpe mung chye lu ai. Putao Nawmung mare kaw ya ten hta tsi mawan yak hkak nga ai sha n-ga, hkrunlam hte phone internet line matut mahkai lam mung, grai yak ai ginra shara re hpe shi sawk Amawn shiga jaw da ai. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jaya Muklung kata Wa Pa na Wunpawng Ninghtoi hku na woi awn let, asak ram ai ramma ni hpe manu jahpu nlai sha muk galaw lata hpaji kara hte seng ai, shatsawm shakya ai hpaji sharin ya ai lam chye lu ai. Asak 15 ning kaw nna 30 ning grup yin nna asak ram ai ni hpe madung sharin ya ai re hte, shang gumhpraw nga, kan bau magam bungli lu wa hkra yaw shada let, wungkap hpaw sharin ya ai re lam, Wa Pa na hpung na lit nga ai sara num langai ya na zawn tsun ai. Zuphpawng a yaw shada lam hpe e shawng nnan tsun mayu ai hku re. Dai ni gaw anhte ndai muk galaw ai batch 4 e masat yan mali rai sai e, masat yan mali hte e, anhte ndai beauty gaw masat yan langai e, tsawm htak ai lam masat yan langai hku na anhte jawng yu poi hte e, anhte ndai bungli madun shachyen htawng e, anhte ndai dingdan lung ngut sai jawng ma ni hte e, bungli madu ni hpe e, madung hkrum nna, bungli shachyen hkan ai, e atsam ni madun hkan ai, dai gaw anhte na zuphpawng a yaw shada lam re ai. Kara hte seng ai shatsawm shakya ai hpaji, lamyin shatsawm ai hpaji ni hpe nhtoi 90 ya sharin ya ai re hte, muk galaw, muk kabaw ai hpaji hpe nhtoi 20 ya sharin ya ai rai nna, jawng ma yawng marai 42 tup sharin hkam la sai hte, sharin wungkap yu lengmat shagrau hpawng hpe mung October shata 18 ya shani galaw ai lam nga sai. Hpaji sharin hkam la ngut sai ni bungli kalang ta lu na matu sharin wungkap yu ai hte, bungli madu ni rau hkrum tsup nna magam bungli hte seng ai man hkrum bawng ban ai lam ni mung galaw ai re hpe Maru Elsa tang madun da ai. October 13 ya kaw na 19 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw, Waimaw, Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hta, gasat poi yawng 29 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli, drung, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 10 lang, drung bawm 42 lang lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 367 lang daram nga ai re. Manmaw hpyen man shiga, Manmaw maga de Myen hpyen gumshan dap ni kawn htu shatut wa ai majaw, bat mi laman hta sha ninghkap majan 20 lang byin ai lam nga sai. Myen hpyen gumshan dap gaw lagaw lam hku htu shatut ding yang rai nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, drung, laknak kaba gap gasat ai lam mung ding yang galaw nga ai majaw, gasat gala majan mung matut byin nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Waimaw Lamyang hpyen man shiga, Waimaw Lamyang hpyen man de mung, Myen hpyen gumshan dap ni kawn htu shatut lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan kru lang nga nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai, drung bawm jahkrap bun ai nbungli hte gap ai lam gaw shani shagu nga ai re. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen hpyen gumshan dap ni si hkala law ai hpe mung, kata lam shiga hku sagawn chye lu ai. KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni mung asak amnawm ai hte hkala hkrum ai nga sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na matut chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, Mungchying magam dap party komiti kaw na woi awn let Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Shang masha majing PF ga shaka ut hkam la ai hpawng hpe October shata 18 ya shani Laiza Muklung kaw galaw ai lam nga sai. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jayang Muklung kata Wa Pa na Wunpawng Ninghtoi hku nna woi awn let asak ram ai ramma ni hpe manu jahpu nlai sha muk galaw lata hpaji kara hte seng ai shatsawm shakya ai hpaji sharin ya ai lam nga sai. Myen hpyen gumshan hpung ni kaw ndai October shata hta sha TNLA hkam ginra kata na myu mare matsat hta bawm ading ding jahkrat gasat ai majaw mung shawa 30 jan asak si sum mat ai lam nga sai. Tanai Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung kaw na Dumba, Dum Sharin wungkat hpe Oktoba shata 14 ya shani kaw Oktoba shata 30 ya shani du hkra sharin ya ai lam nga sai. KIA masat 3 dap ba Manmaw mare kata kaw Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu ngu na gasat poi dingyang naw laja nga ai. Myen hpyen gumshan dap gaw laika sharin jawng ni hpe masat shingte tawn nna, nbungli hte bawm jahkrat gasat nga ai majaw, jawng lung ai jawng ma asak si sum ai lam ni hte ni grau grau law wa nga sai. Masat 1 dap ba Putau ginwang de na KIA hte KPDF, PDF magam gun marai 11 Myen hpyen gumshan dap maga de laknak jahkrat shang wa ai lam, Myen hpyen gumshan dap hpe madi shadaw ai ni gaw Oktoba shata 13 ya shani shiga masu ndau da ai lam mung nga sai. Sam mung dingdaw Nansan myu hta Oktoba shata 14 ya jahpawt daw ten, Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, jawng num langai dai shara kaw nan asak si sum mat ai lam nga sai. Myitkyina jaw masat hpyen yen dabang kaw wa gan shingbyi nga ai Hpakan lam Seng Hpra mare na hpyen yen ni gaw nga shara yak hkak lam law wa ai majaw, hpyen yen shara nnan de bai htawt na matu hpyen yen sum nnan ni gaw gap nga sai re. Hpakan ginra de mung lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga dingyang rai nna, Myen hpyen gumshan dap gaw shani shagu ngu na nbungli hte wa gap gasat ai lam nga ai zawn, mare kata laknak gap ba gap shadam bang ai lam ni mung galaw nga dingyang re majaw, mung mare masha ni hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam mung shani shagu ngu na byin hkrum hkra nga ai re. Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Myitkyina, Waimaw, Tanai, Lido lam, Putau, Lungsha Yang, Sumpyi Yang ginra hte Mohnyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun dat ai. Laiza du hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.